Takriban aziya Mog no mare hoilé mar bainol 500 foijjonto Mog moijjé de yián zana zar. Bolke yáttu boro beci óit fare. 500 Mog wasali jahannamot mare foóñsce. Héçe bútore dui rokomor Mog. Am pablik Mog, yar fore te hátiyar dóijje de Mog bagi, Mog terrorist. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jamiyatir madar hazrat ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cukur, ocimana kuti kuti tarif. Onorar muúntu aziya kessú dorhari, zoruri, emergency kessú hóbor loire cumar óilam. Toi mor hazrat ol, onorar hase foóñsan zoruri buzíyore onorar muúntu Allah pakor hókum loi aiccí, Allah pake tamam musolmanore hefazot gorok. Allah pake tamam musolmanor muckilatore asan gorí dok. Allah pake kafer mucrikor uddú Allah pake hedayat ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Mor hazrat ol, aziyar partot mane kessú zoruri hóbor onorar muúntu cumar óilam. Aziya dinot mare acanok hóbor aiyé de, Arkanor zobinot mare, Maundot mare, Mogottú to fet hoórar, Naka Kangare kobza gorí bilai. Lagatar aziya hom mac ói zargói. Aijjó dhaki uddúa zai no farer, foóñsi uddúa no farer, mumike zaile motor mar hár. Takriban aziya Mog no mare hoilé mar bainol 500 foijjonto Mog moijjé de yián zana zar. Bolke yáttu boro beci óit fare. 500 Mog wasali jahannamot mare foóñsce. Héçe bútore dui rokomor Mog. Am pablik Mog, yar fore te hátiyar dóijje de Mog bagi, Mog terrorist. Kengori maijje, jet sairgán foijjonto uñrotti. Urustol maijje, maran mare. Eçe am Mog yó, hátiyar dóijje de Mog yó. Dunúa. 500 foijjonto moijje hór mor bainol iya báfi so gaiyel ó dun óibo eçe. Ze zikká fare kedar. Héçe kessú moidanor bútore goille ude eçe abbar moidanor mare bag, bagor fain ókkol asé, zin niki ARSA. Zine Saudi táki diyó ducmonore mari billai. Ódode mouka gorí diye Allah taalaye. Tarfore tarar hátot yó mar háiye. Endilla mane ki militaryr hátot yó mar háiye. Te mor bainol ek thaim mare añára Rohingya ókkolore górot nilai nilaiyore tara mara baiye. Rohingya ókkolore tara mon mani zulum ókkol goijje. Allah taala so, Allar gór andar no, Allar faisala deri óileyo. Mor bainol Allah pakor hár ekkán hazot mare ki asé, hekmot asé. Allah taala behecok hoi fare, hotonot, hon thaimot, ki goram foribo de, yián. Te alhamdulillah, Allah pakor cukur. Allah taala hár boktot onora añára hoi, Allah subhanahu wa taala, zibar fisótte honikka nai, híbar fisótte Allah pak asé. Mor bainol. Bolke uggwá kafer foijjonto do Allah pakor hase ummid rakí zodi aros gore dóile, iman no tánor foreyó Allah pake kafer íbar muradore fura gore mor bainol. Malik, tamam insán edde jinore banai de Malik, tamam insán edde jinor dilor halot zane de íba Malik. Mor bainol, tuáñr fuar, tuáñr bái, tuáñr zi, tuáñr bibir dilor halot tui no zano. Ye tamam kainator 18,000 mokhluk jandar zedún asé, beggúnor dilor halot zane de íba honno, la ilaha illallah. Ítalla mor bainol Mog igine thaim no, indala thaim no lage zulum no gore de. Ódode aziya tara hindala Rohingya ókkolor fara zaiyore Maundot mare. Rohingya ókkolor górot mare zodi nojoban nai dóile, ek górot 10 lak tiyar dóre fain mager. Boktor motac, ekdin hái faille dudin hái no farer. Hondala dukkor halotot, na hána háibo, na ilaj goribo. Hoto rokomor muckilat, na ekzon no, fura family tiya. Héndala maincor górot goli baade hodde 10 lak tiyar dóre dom foribo, tuáñratte fain nai de yián olla. Ítara hodde añára diyum kengori. No dodde óile tuáñrare añára mane ki mariyum, dóriyum. Te mor bainol. Kiyólla tara zulum ókkol goijje. Etonot acanok Allah pakor mozlum ókkole niyot zohon falaiye Allah subhanahu wa taala ar bordac no gore. Acanok Allah taalaye kaferor dilot mare sabi mosiri di fele mor bainol. Allah subhanahu wa taala jo karna chahta hai, Allah ziyán goittó sai yián gori fare mor bainol. One daim fura zindigit mare goittó sai yián gori no farin Allah pakor hukum no táke dóile. Zohon mozlum ókkole niyot falar, dibo kengori, aziya 27 dinor sula no dórer de. Aziya gúm zai no farer de mac, der mac ói zargói. Aziya ilaj gori no farer, sobor gori táki. Aziya ibadot gori no farer, hoto rokomor muckil loi guzara gore. Bas, hente Allar boli ókkolor dilot zohon nili giyói niyot, Allah subhanahu wa taala bordac no gore. Sairgán fighter jet ai baade ze mara maillo Mogore mor bainol. 500 foijjonto Mog wasali jahannamot mare foóñsce hodde yián mamuli hotá nai. Yar agottú hodún maijjé, onoráre 2000 bidiyot mare hoiyí, 1500 foijjonto sirif Mog, éçe dó oinno aikkabottí oinno oinno zagattí dhakaiyére tará sú goijjé dé. Naka Kangare kobza goríbillai. Lekin mozulumor bodduwa hodún óhon fore, hodún fore zai fore. Tará zehón asmanor uzu saiyé, Allah, iyót to honikka nai, tui Allah to asót. Bura buri ókkol. Zigine sobor goitté goitté Allah pakottú zeddúr emtihán gorán foitto, heddúr emtihán gorí félaiye, tará kamiyabi ói giyé. Allah subhanahu wa taala military dilor mare sabi ulta di félaiye, tarfore zaiyére mara cúru. Kuccu ARSA ye maijjé, kuccu military ye maijjé. Hon zagat? Nopura hoódde zaga inor mare, Boli Bazar hoódde zaga inor mare. Kutufalong wagera indala Bangladecor hékule asé dé muhajir kemp ókkolor zagat foijjonto dofon azar indala hoindala mara óibo marba enol. Gomsum zagat mare zodi awaz uggwá asté maille dó bodda awaz ai. To Mog ehón daikol gorí no farer. Lekin beci deri nai, haftar bútore kiliyar ói dibo Mog. Noóle lac gorí felan foribo, noóle saf gorí zagan foribo, noóle selendar ói zagan foribo. Mogottú sirif duwá opcon. Noóle zodi Naka Kanga zodi, yián zodi fet bazi dóre, tarattú fottí zonottú zan don foribo. Lekin zan donor foriyo tara ki gorí no faribo? Arkanor zobinore kobza gorí no faribo. Marba enol. Iín óilde Arkanor zoruri hóbor, ítalla onoráre cis yián zanai di di. Lekin zedugún ARSAr opposite asé, egín marba enol, onorattú cómoi asé, gomi zogói. Allar hañsé touba goró. Duniyar hákikot moot onoráre hár boktot mare hoóir. Tui aziya noóile háliya, tikot aziya no diri, háliya, háliya no diri. Ek din noóile ek din hámaka tikot aibo, yián óilde ki? Mootor tikot. Ítalla bokto asé, joldi touba tilla gorí, hókkor jomator uzu join ói zagói. Zará buzí no faror, buzíbilla kucíc goró. Saccáiyore tahkik goríbilla kucíc goró. Lekin tuáñrare yó Allah pake boc no goríbo. Ekzon zalimore dóijje dé Allah taala e pakkarat mare. Tuáñra yó zodi zalimor sát diyó dé óile tuáñrare yó dóribo. Ítalla bokto cómoi asé. Allar pakkarat mare awaz no óibo. Allah maribo diba, marar uçí no fariba. Mor hozrot ol, iín óilde ehón Arkanor hálot. Yar fore tuáñra internationalor hálot aiyé. Edinna zibá niki Iranore Israele attack goijjé, zibán mare limitor bútore goijjé, limitor baáre no, sair zon foijjonto mori giyé goi. Híban mare Raciaye S-300 zibá niki asé, ibá F-300 Iron Dome-or system no, defense system ore diyé, diyé de ar ítara tenat goijjé. Israele maijjé de inore cover gorí félaiye, intercept gorí félaiye, lekin balke intercept gorónor zagat mare kuccu tinnúa foijjonto toba ói giyé, destroy ói giyé goi. Ziyánor mare cikayet goijjé, ziyánor mare Benjamin Netanyahu ye hoódde ki, añára hoódde Iranor defense system tinnúa foijjonto toba gorí félaiye, destroy gorí félaiye. To Raciya yíanor mare, Raciya diyé duwa. To ibar mare Raciya F-400 beci billa gorí ore doddora goijjé de boktot Irane inkar gorí félaiye. Lekin iín hodún logic cis, igín buzón hono zoruri no. Kiyólla iín hodún cis, mor bainol baárot añára buzí fari, ar hodún cis iín bútoror gín asé, iín añára buzí no fari. To ítalla, to Israelor torfóttu hono bodda gorí maijjé de no, bodda gorí mari to lowa zai. To gura mura maijjé de, gura mura damaka óiye de, kuccu cis effect óiye de riya. Ódode aziya kuccu ISIS zin niki group asé, zin niki kuffar kafer ókkole toiyar goijjé musolmanor nam diyóre. Iginor ham óiye de, héndilla groupot zaiyóre bom furai don, héndilla blast goron, inor ham igin. Musolmanor loi ducmon kara gorí don, apuna báiyore. In beggún itarar ham, mor hozrot ol. To in óiye de mor bainol Iranor update. Lekin Iranor ziba niki spokesperson asé, ziba niki Khameneir ziba boro spokesperson asé, ibar interview gorer de boktot mare, ibar boyos takriban around 82 years, 82 bosór foijjonto óibo. Ibare fusar gorer, hode pormanu bom ina Iranot banan sa. Iba yó juab der de ducmon ókkol kuare, iyanor mare taajub ói giyói. Hode ducmone tare de héndilla no, lekin Irane saile 24 gontat mare banai faribo pormanu bom, nuclear ore. Iyar fore Iran, uitara ducmone hode 2 dine 3 dine be banai faribo de. Iranor ziba niki Khameneir ziba niki spokesperson iba hode 24 gonta limitor bútore hoiye de. To buza zar de banaiya de iyan olla hotá gin hodde. To Iranore zeddur dora, oinno decore no dora Middle East ot mare. To Iranore Trumpor agoti loti beci pressure ókkol diyil, pabandi ókkol lagaiyil, weapon, hátiyar banabillai, hátiyar besibillai, tel, gas, in supply no goribillai, oinno decot no besibillai, tar decot mare no dibillai, bout dilla dilla giya ókkol goijjil, pabandi ókkol lagaiyil. Lekin Iran beci kuwot boni giyói, beci mozbut boni giyói. Irane dosti hallo gori félaiye China de Russia loi. Ítalla Trump aile yó de, Trump yó de pressure diyóre Iranore pabandi ókkol lagaibo. Trump aibar agoti híndilla mane ki Europe Union or torfótti inor babote pabandi ókkol lagar. Lekin Iranor uore beci nozor, Iranor uore pressure beci. Buza zadde zibare doraibo, híbar zikir beci goribo, mor bainol, khiyal rakiba. Duniyat mare dormo honno Ek lombórot Islam. Duniyar mazé Allah pake fosón goijjé honnúa dórmo? Dine Islam. Allah pake best dórmor nam diyé de yían honnúa? Allah pake Islam. Ítalla beggún fisali foijjé de ducmon ókkol, har fisali? Islamor fisali. Allah taala rai diyé hare? Ducmonore Islamor fisoti rai diyé, Islamore age loi zaigói. Ítalla ziba, mane ki, ziba powerful, zibare dhoraibo, zibar zikir goribo, íba óilde ek lombor ducmonor hóuf, ducmonor dhor. Mar báiyain ól, iín óilde mane ki Middle East or hóbor. Iranor ekkán onorare góthona hoi dahái. Gazat mazé aziya beggún Sunni, olfo Ciya asé de. Aziya mar báiyain ól, Sunnir group hoçé giyói? Aziya Sunnir country ókkol hoçé giyói? Lak der lak sainik asé. Ki homi? Honikka samme noó. Samme aiccé de íba honnúa? Sirif Iran. Iranor rari bidiyain, juwanain, fottí zone nizor moranare bisiyóre hálla de de Gazar Filistin Sunni mozolum ókkolor lai. Oinno musolmanor dec ókkolottú di faitto ki no faitto, public e di faitto ki no faitto. Lekin na. Tura olfo gorí diyé am public. Zinore loonot. Zin sorkarottú, mar báiyain ól, sorkar só, public só. Aziya só. Tarar kurbani, mar báiyain ól. Lekin ehón añára báfi sai. Aziya tamam duniyat mazé firkabandi sirif dine Islamor bútore. Hé, bohút tura firkabandi aziya añárar musolmanor bútore. Lekin kafere no sine firkabandi gín. Kafere sirif musolman de yían sine de, musolman de sine de yían óile musolmanor uore mara dóra gore de. Lekin musolman zodi agar ek ói zaito goi, kafere ol tuli faitto né. Musolmanor uzu bol gorí faitto né. Na. Job tak ke musolman gathering ek mozbut no, tob tak ke mar háibo musolman. Mar hazrat. Anyway, iín óilde mar báiyain ól Middle East or hóbor. Hizbullar torfor kessú hóbor fúni. Ziba niki Israelor defense minister asé, íte gal maredde. Hóde Hizbullattú hóde hátiyar homi giyói. Íye hóde muka Hizbullare hótom goríbar. Lekin Hamas bóri táikke de. Hizbullattú mar báiyain ól defense system nai, fighter jet nai, sorkarottú asé de sai saman nai. Hizbullah hóde uggwá sangathan group, ziba niki tunnel ot mare, paharit mare, borofot mare, híndalla training loiye de uggwá group. Tarfore yó Hizbullare Hamas bóri tariyére tobahi goitto saiyé de, tobahi gorí faijjé né? No fare. Ek kodom mumikka maranor dó namumkin, mar báiyain ól. Aziya ziba niki onorare hoi dahái, 300 foijjonto rocket maron hoddin mamuli hotá né. 17 ware Israelor Yahudi ókkol gayel óiye, 17 zon on the spot mori giyói. Aró añkara hom gorí dahái de The Time of Israelor news ot mare. Manúic duredde Yahudi ókkol ajib sa mamala. Sirif hóuf, dhor, moot hóde iín ki sirif uitará dikí de, tará no dikí, iyá tará dikí de. Bodola 2 din baade keéngorí loi. Iyán mare ki buzar de Hizbullar sangathane. Tar defense minister e hóde ki Hizbullar te hátiyar fore ki. Hátiyar yó asé, Hizbullah aijjó hóti no zagói, aijjó mozbut, aijjó fight gorí faribo. Lekin mar báiyain ól, ceasefire óile dua dit gorer. Trump ebar agote ceasefire ói zagam fori kucíc gorer, lekin Hizbullah sangathanor tinnán demand. Añárar eçé US, Europe or hono kanun no solibo. Añárar gán óilde independent ekkán ki? Freedom ekkán dec. Independent ekkán dec, ar ekkán óilde añárar eçé, mane ki, IDF, mone hóde etonot goli no faribo. Añára taite golito no diyo. Ar mane ki, añára saide yián be gorí indi. Kessú sigin mar báiyain ól, itarar demand. To itara to lorai gorí no fare de cisore, ceasefire mare hásil goitto sar de. Lekin iba óilde sangathan, Hizbullah sangathan, iba Hamasor sangathan no. Hodún tarare lussán ókkol diye, onorare añí hoi dahailam video inor mare. Apaiz gorí félaiye, zedún lussán Hamase gorí no fare fura bosór forzonto, sirif macor bútore, 48 gonthar bútore, ze tobahi gín cúru gorer Israel. Ekkán no, Ashkelon óite, Haifa óite, híndalla mane ki Tel Aviv óite, bare bútore gañra bodda bodda ói giyé mar báiyain. To ítallai Allah subhanahu wa taala hár woktot mare mozlumor sát. Lekin mozlum hókor uore táham foribo, mozlumottú hókor loi loram foribo. Te Allah pake sát dibo de. Kessú Rohingya ókkol Bangladecor héndi Thailand, Malaysia, Indonesia zargói. Lekin báiyaindore, bout dilla báiyainde buzar, tarfore yó no buzer. Te tuáñra Allah taala diye de ayat annán sóiyi zagat estemal goríbilla. Ehón tuáñra dhake asó, añára baáre así, dure así, añáratte male modot gorán foribo, tuáñratte jane modot gorán foribo. Tuáñratte ki komi, Allah taala tuáñrare ki no der? Time to time ration tuáñrare der Allah taala. Tuáñra sukunor sáte nomaz dua fori faro, dini ibadot gorí faro. Tuáñra sirif hátiyar yó ready, fighter yó ready, sirif zaiyóre training loiyóre sirif ducmonor muúntu mariba. Aziya tuáñra nizor Allah pake diye de ekkán hayatore, zindigire, Tuáñra añárar bóri tare aijja doriyat mari zaiyóre, intir ki? Aijja 170 zon foijjonto manúic aró hodún mori giyé yar agodi. Farbe na. Aijja añára nizor woton ganolla zodi kucíc goittám, zargói de idún idún manúic ín beggúne mili bade, aijja añárattú bidecót zan foitto né. Bidecót mare kala no fage mor báin ól. Beci dukkót bidecót mare asé de ítara. Ín hondilla duk gorí sole de Allah de tará hoi fare de. Kiyamot zargói. Hé, tuáñrattú to sinta nai, bas thaimor uore racon cúrai faror. Hái nizam mari tái faror. Bidecót asé de ítara gór bára keéngorí dibo, faní bára keéngorí dibo, batti bára keéngorí dibo, hána bára keéngorí dibo. Hodún hórca. Fuain táile fuaindor hórca, bibi táile bibir hórca, iskul táile iskulor hórca, hodún cis. Zarate onorate rictadar tar dóri fusár gorí sob bidecór halot. Decót asé de ítarattú dari mos hára fagi no zagói, bidecót asé de ítarattú ehón fagi zagói. Taile beci forok musafer. Asé de dec ganore zodi añára onora dhaki táki bade, tuáñra zodi agar zodi sói zagat estemal no dóile, golot zagat mare estemal no foribo né. Añára zodi agar zodi baára decót táki bade, añára zodi sói zagat estemal no dóile, añárattú golot zagat mare estemal no foribo né. Añárare mal diye mal loi modot gorá foribo, tuáñrare jan diye jan loi modot goró. Góror mare só zon táke dóile tinnó bái óile zo, no, ebbar ham gan uggwá óile zo, fañs zon táko. Aijja kafer ókkol só, sirif Mongdore kobza goríbilla aijja raite dine more dudda, tarfore do farba no gorer, odode marer, odode morer. Mor báin ól, onora buzi faijjó buli acá gorir. Dua goríyon añárar freedom fighter ókkolor lai, añárar mozlum ókkolor lai, baárar decót mara asé de báin ókkolor lai. Onorar bái Shobbir Ahmad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.